Trí lú híon náid díoí bhríonan seo ag léamh na Nuachta Meiriceá don dó láifichiid mewn fór 2016 pictiúr trúbhéalach agus Scéalta na Nuachta neamh bheirtear ghoram a ghlúine nech is in lui an talamh agus iad á chúdú ó Napólíní ghlachtar leis gur bíod Napólíní gur bhí Napólíní faoi deara cibé lámhachú an fearr I ré agóidí ihe na Círéibeanna. Seo tá an agóidíocht searsúil in Charlotte, North Carolina. Mariú fearr ghoram támhailí nó hin agus ó hinile nílach anord agus forréigin I réim sa chathair sin. Ní fios go fóill mar a dúirt mé istíreach cé lámhachaí an fearr an talamh ach tugann rions daoine le fios gur bhíod Napólíní Tá Napólíní idir an dáilín ag caithfeadh deoirgháis leis na slúite agus tá léirsithe ag blaimú agus ag splanca timpeall an stáit sin. An toghchan nach bhfuil aine toirseacht den toghchan seo go fóill. Tá Hillary Clinton fós ag leagan bhéime, mar is ceart an gaoi in na ndearna Donald Trump fonóid faoi thuairisceoir faoi Mhíchumas agus an chaoi lig sé féin go raibh an creathnú seo agus bhí an tuairisceoir. Idir an dáilín tá Hillary Clinton mar a hiicfí ag bleanú ghaoine faoi Mhíchumas mar cóghúilethe ochracha. Níl mór an eile le rátha an faoi sin. An tíre agus an cogadh an sin tá an teach bán I bleanúir na Curdaigh agus I dtí machnamh iad airmú ach tá faomhaí le seo mar a hiicfí. Níl éon áit figiúlán go fóill dar bannam Kurdistan. Líon cantar na Gcúrdach idir an Iarraich, an Turc agus an Tíre agus an go bhfuil talamh Cúrdach in áit na dhéile freisin sa cheantar sin. Mátha gunn an teach bán airm don na Curdaigh sa Tíre, níl mór an dabhairt nach bhfeicí na hairm chéanna. Níl mór an dabhairt go bhfeicí na hairm chéanna sa Turc chomhdhúiligh de chuid na Stáit Aontaithe. Céard bhí cheart a dhéanamh mar sin
I dtíobh feachtas na Gúrdach in aghaidh réimis Bashar al-Assad. Cén sais cabhrach ba cheart a thuairt. Bhfuil do cháchanis phléasc buamaí I Manhattan agus chósta New Jersey ihe an tathairn seo chaite má bé ihe an tathairna sé dónaí féidir ach cibé táthar tar roint taide a dhéanamh faoin air seo Ahmad Khan Rahami clibú faoi rói clib an FBI faoi rói agus effigi custom go háirithe tar éis ró éon bhí dhéag a chaithimh sa Phacastáin agus ní Pacastánacha is Afghanistánacha Tá chusúil go ndearna sé scríneoireacht ní sagm cén áit ar an Idirlín béidir agus léiríonn an scríbneoireacht seo an garam chun aram a thug ISIS in aghaidh neamhmhoslamach le déanaí. Cibé Dil sé ó na thoras go dtín Phacastáin mí mhárta 2014 agus clibála ar a torte gearú tarangaí ó macha don daras gaga agus fiú munar a wisacu mór an faoi chuir siad an lár anad spreacha targaidethe dírithe níor chóla mé riamh faoin jam seo riamh Ga me leiscéil second agus sa bhreannaí mar a bhfocail spric an seo. Spricanaí. Spreacha is dócha. Cibé cuireadh an lár anad taide is dócha. Náisiúnta ar an neolalas faoi. Agus bheas siad san mar chuntóirt olaí. Ach tharlaíonn sé seo na 1000 uaire I rinne bliana, agus I ndearabháide thug an lár anad lifis nach rá bhuial bis san air, agus ligúire é. Bhainneann an dara pictiúr leathanach tosaí a New York Times le scrolla agus chuireann sé seo mar sort seandálaí nó starí mé féin chuireann sé seo clúisíní ar mo chraí. Feicim dóchas sna lámhscríbhní sin nach rá muid ná na léamh go dtí seo. Fuarthas scrolla in Israel sílim ach sílim gur dearnú an taide seo Meiriceá. Ach bhí an scrolla é féin chósean agus chósceiteach sin nár féidir é a oscailt gan púdra mar sin fágu é mar a bhí
go dteach faoi an technoliacht chuchan é oscailt. Agus siar de rinneú ná gúsáid ex-rathú sílim os clíomh é go digiteach. Sin bhíos ná na litreachaí a dhéanamach leis an ex-rathú ach ar nó níor bhéidir na litreachaí sin I cheangal le áitir bith sa téacs go dtí go rabhas ná na litreachaí barcail sa trí dimension seachas san éon cheann amháin. Agus nuair a bhíos ná na sin dhéanamh, bhíos ná an scrolla a chasadh go digiteach agus a aimsiú cén chuid den scrolla a rá na litreachaí seo agus an sin bhíos ná an scrolla é féin oscailt go digiteach. Rinneú seo bhain ilchodach, sin rinneú na mílte pictiúí agus chuidiú le chéile iad, agus séir de tá feite agus is scrolla bhídeach chuidiú bhain cent in aice leis a scrolla de tuispáint cé chu beag agus a bhí sé. Agus chuidann sé iontas orm san áíre go raibh an scríbhneoir an anna scríomh tá an scríne rud chu beag sin. Ach Bhain muid le stair, is agam cad í réil gur DNA agus ní é seo an tám le bheith lorg. Ach táthairt rééis scrúdú an ar DNA riine as áit san éile ar Daoine agus teacht ar an tuiscint gur tháinig an Círéibeanna I bhí a héana san Africa agus I bhí dó go ndearna siad imirce ag an am céanna nuair a dag siad an Africa. Sin rud an tábhachtach. Níl is agam ar cheartm an bhríthar faoirí a úsáid. Séidir le éon faoirú in obh. Ach an féidir is sé Círéibeanna faoirú sa Daoine? Go mefrach béidir. Ach go bhé Dáirí an Círéibeanna san Africa 200,000 agus cé mar na leis ceann. Well, cé mar a líon siad, cé mar a chuir siad fóbs a chuid deile den Daoine, well, sin ceiste le. Sin an ceann tá bhain, cibé ní dhéana mé. Tharla chuirlasca sa bheilg le déanaí. Tharlaíonn sé an tám mar fad ach chár tharla sé. An tíorlan náisiúnta dlíolaíochta. Agan go bhfuil dála fianaise mílte sa tine. Agus leis an fianaise go léir scrista is bualaí nach mefrin an leannacht a raí le rint wa cásaní dlí. Nach mór a trúsin. Tá rint de phobal Los Angeles ag Curdaigh na glúiseachta forgniv áda a thógáil sa cheantar.
ag tuairt Manhattan Wood na ceantracha na bhfuil na fuirgin na bhardar seo ag fás. So tá an Curdaigh in na bhuirgin of móra soch tréan is cosúil. Má tá cléanna damhanda síos mortlíocht máthair. Tá an ráta mortlíocht máthair sna Stáit Untaithe ag teacht salach ar an léi sin. Is cosúil go bhfuil agus fágann sin na Stáit Untaithe ina aslaiteach. Ní cheart I dtír chó sefir le Meiriceá go mbeadh máthrachaí, níos mó máthrachaí ag fáil bháis imlíonna nó mar a bhíoch déimlíon nó hin. Tá sin a chogadearag idir an Uachtarán Obama agus teach na neanadaithe I dtíobh bille thiúraí céad do híoránnaí Meiriceá a gurtí dlí a dhéanamh I naigh na Haraba Sáidí. Tá an Uachtarán Obama Curdaigh seo go trían mar tuigeann sé má tharlaíonn sin a roi tíortha timpeall an Daoine a nilí chun agartí dlí a chur ar na Stáit Untaithe agus tuigeann na Stáit Untaithe go maith céard a theochas as sin, mar bhí na Stáit Untaithe sách gníomhach timpeall an Daoine le 60 bliain anuas. Wells Fargo, an Bank Wells Fargo. Ní hamháin go bhfuil stair míúsáidte acu in ísachtaí mórgáiste. Ó gam le scéal, ní bheidh sin a bhí I gceiste. Ní hamháin go raibh gur iomardíodh Wells Fargo as cúntais bléige oscailt do chustaméirí nach raibh an níre. Tá stair fada ag Wells Fargo ag dtíobh ísachtaí mórgáiste agus go háirithe seirbhísú mar a thugtar sé sin bainisteú na bhíocha agus ba chosúil go raibh siad míúsáiteach sa míid seo. Tá go na nuachtáin míghníomha agus míbhearta ar an méidir in Wells Fargo. Siúrinn féin rud níos tréine ar sin ach sin I mo léi. Caidir Leon Cooperman is cosúil go deir sé nach bhfuil sé ceantach as trádáiltaí bhiste dhéanam. Chuirú trádáiltaí bhiste na léile déanaí. Ceanródaí a bheith Leon Cooperman I gistí fálathe agus tuigeann sé go bhfuil éireacht stair agus chleachtais ar an líne chun béarlach ar Gaeilge.
Gymleisgych yn gaelgych ar verla. Tá bhíhas a tuairt le fios bhéidir go nárdóch nó go níosleoch, sílim ardóch. An bank cúltacha nó bank taisce na Stát Aontaithe an bhunráta ús. Ach an áit sin tá sí tuairt le fios go bhainfí siad seasta agus nach nachrúil siad an ráta ús. Naomi Campbell, nar chuaigh mé an tanm le fada, tá sí os cían cearcha bliana díisinis, ach is cosúil go bhfuil si chomhthintach an jobh agus a bhí sí, tá sí cearcha sé baidad. Nis sé chábhlíonn níos óige ná mise. Trí bliana. Ach tá ar a tuairt le fios go bhfuil si in ard a réim a go fóil. Agus sinna méid, baidó díire. Tá Músaeum Náisiúnta Stair agus Chultúr na Nafricach Meiriceánach ag oscail Tí Sathairn in Washington. Agus léiríonn sé pian agus bród an taithí ghoirim i Meiriceá. An rud is simúla faoi ná na déantáin neamhsúntasacha ar i géad raireach na taco. A chu táhachtach agus tá na déantáin seo na Nafricach Meiriceánach insint. Tá áthas orma eiceil go bhfuil an rásaíocht cár lectrach formúla fuirim le ag teacht go Brooklyn niúil se thugainn. So, sin iad na scéalta móra go léir. Den dó fichiad ná an fór 2017 níl na bláhannaí tosathe ag sleamh go fóil ach tarlóidh sé sarabhad. Idir an Daoine goim ra a rih go léir agus tásúil ag an gobheiceamuid i chéile arís sarabhad. Slánais. Muis caiim an inneog seo a oscailte arís, rún mé anas nach mé an brean orm féin sa scálainn. So seo hé slánais.